Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 22 tarík januwari 2025, buidbaror hóbor, RC News. Hóboror surhí. Opohoron goróiya gurúp ókkole Ukiya kempottú student ókkolore loizai gorér zai zulum. Zalem Mok bagir loi ARSA r zordar mukabela. Bekanuni Malaysia zaibolla cesta gorédde 50 zon Arkanor musolman dórat foijjé Thailand. Zalem Mok bagiye Arkanor nojuwan ókkolor mustakbolore gorér hótom. Hóboror tofsir. Opohoron goróiya gurúp ókkole kempottú gura gura nojuwan ókkol loizaiyéne ohónor woktót mazé beca beci zai zulum ókkol gorédde endilla hóbor ekkán kempottú beci sintar saate RC Newsot mazé hoiyé. 14 bosóijja Azizur Rahman, bafor nam Hacimullah, maar nam Minara Begom, Kutufalong kemp 4-ot mazé tákede Azizur Rahmanore opohoron goróiya manúic ókkole dóri loizaiyéne beca beci maddór goijjé dé endilla hóbor Azizur Rahmanor bafor torfottú hoiyé dé zana giyé. Voice of Arkanottú leikké dé mutabek, 14 bosóijja Azizur Rahmanore dóri loigiyé goi, loizaiyéne íbare beci mara dóra goijjé, mara dóra goríyene 21 tarikor din háñzinna 4:15 bazé maa bafore Azizur Rahmanore ferot diyé dé woktót mazé Azizur Rahman beci bura torikar saate gail ói accíl. Híbare ohónor woktót mazé hospitalot dabai gorér bóli Azizur Rahmanor bafor torfottú hoiyé. Aró héndilla opohoronkari ókkol dórat foijjé dé endilla hóbor zana giyé. Mohammod Arkan januwarir 8 tarikot mazé Thenghali kemp 19, blok C 15-ttu gura fua uggúa dóri loizaiyéne meçi bútor gola funjoti gañrai bidiyo gorí maa baf ókkolore henosta goríyene thiañ hásil goijjé dé 2,80,000 thiañ opohoronkari únore fulicor torfottú dóri fille dé endilla hóbor ekkán Voice of Arkanor torfottú leikké. Endilla opohoron goróiya gurúp ókkole zodi kempottú gura gura fuain ókkol, gura nojuwan ókkolore dóri loizai zodi endilla gorí zulum gorédde óile manúic ókkolottú dilot mazé sinta aró beci bari zaibou bóli kempottú murubbi ókkole RC Newsot mazé sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde Voice of Arkanor report. Zalem Mok bagir loi ARSA r mukabela uggúa Mongdor uttore januwarir 18 tarikot mazé óiye dé héndilla ARSA r hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Héndilla zaga bozaga ARSA edda zalem Mok bagir loiyéne mukabela musolsol uwát asé. Januwarir 18 tarikot zibá mukabela óiye, íbat mazé 10 zon Mok bagi jahannamot giyé goi, aró 12 zonor uore beci bura torikar saate gail óiye bóli ARSA r hotá hoiya zimmadaror torfottú hoiyé dé zana giyé. Hámla íba 18 tarik januwarir din ratiya 10ta 15 minitottu funjoti loi 11 baze 45 minit funjoti hámla íba óiye. Hámla íbat mazé 10 zon mori giyé goi, aró 10 zonor uore gail óiye bóli ARSA r torfottú hoiyé. Hámla íba Mongdor uttore Turaingot mazé óiye, Mongdor uttore Turaingot mazé zibá hámla óiye, íbat mazé Mok bagir gáñthi ekkanore ARSA r torfottú nicana banaiyéne hámla goijjé bóli ARSA r torfottú hoiyé dé zana giyé. Yián óilde ARSA r report. Bekanuni Malaysia zaibolla bóli but ekkán loiyéne sófor gorí doijjar rasta loi zadde e woktót mazé Thailandor fulisor torfottú dóri fille dé endilla hóbor ekkán AFP midiyattú tuille dé dahá giyé. 50 zon ola but ekkán Malaysia zaibolla bóli Bangladecóttu rowana diyé. Bekanunir saate somundoror rasta far gorédde woktót mazé Thailandor fulice deikkérer hítarare hé durot mazé arrest gorí fille, arrest gorí kanuni karwai ókkol goríbo en hoiyé. Fólcurot taráre sehétor check up ókkol goríbolla hidayot diyé. Sehétor check up ókkol goríyene taráre hókumoti karwai ókkol Thailenor kanun hísafe goríbou buli hoói de yían zana giyé. Maiyafua, morotfua, gurafuain ókkol beggúne milaiyéne 50 zon buli hoói de yían zana giyé. 21 tarík Januarir din AFP midiyattú hoiyé de mutabek tará bekanuni sómundoror rasta far gorédde woktót mazé Thailenor fulisor hátot dórát foijjé de maiyafua, morotfua, gurafua hoówa yían keliyar noó. Total 50 zon funjoti but yían loi zadde woktót mazé taráre fulisor torfóttu dóri fellé de. Endilla ehónor woktót mazé manúic ókkol dec notókonor zoriya dorbodor óiyene zeikká fare ikká zaf diyene nizor janor porwa nogorí sáhara loibolla zargói de manúic ókkolore sáhara doonnán zoruri buli AFP midiyattú hoói de zana giyé. Yían óiye de AFP midiyar report. Zalem Mog bagir torfóttu ehónor woktót mazé Arkanor nojuwan ókkolor mustakbolore hótom gorédde endilla hálot hodún dahá giyé. Januarir 18 tarík, 19 tarík, 20 tarík, 21 tarík, manúic ókkolore loizai loizaiyéne laráir muúntu dhál banai estemal gorédde endilla hóbor ekkán Voice of Arkanor torfóttu leikké de zana giyé. Southern Butidongot mazé 19 tarík Januarir din kessú yut ókkolore dóri loizaiyéne Mog bagir torfóttu beci beci zulum ókkol goijjé, ar taráre mari dóri baade yían hoiyé de ki tuáñráttu añárár fúañti táa foribóu, añárár fúañti larái gorá foribóu, zodi añárár fúañti notákodde óile tuáñráre duniyaittú nissó nabud gorí felaiyum, ar zedún niki añára hédayet ókkol di híinore tuáñráttu mani sora foribóu buli gar guddhái dahái Mog bagir torfóttu hoiyé de yían zana giyé. Semping hoóde Southern Butidongottú gura gura nojuwan ókkolore dóri loizaiyéne bola zuri laráir sámne dhál banai estemal gorédde iín Butidongot mazé arekbar manúic ókkolore zulum goríbar noiya torika nelaiyé buli Butidongottú murubbi ókkole RC Newsot mazé sinta zahir gorí hoiyé. Yían óiye de Voice of Arkanor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóborore onora saiyó de yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.